Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Norsaq HC-p Aasianneersup aamma Timersoqatigiiffiup Nuup unammineranni mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallartinnissaat maanna utaqqiinnarparput. Mumereernermilu Norsaq HC arsamik aallartitseqqaartuusussaavoq. Tassalu minutsit 30 kingulliit aallartittut nalunaarlugu dommeri Hermann Møller maani maanna najugaqartoq siggarpoq. Muminnissaq sioqqullugu isertitsiniarneq Norsaq HC-p ajornartorsiutigingaatsiaramiuk. Takussavarput arlaannik appakaateriarnissamut periarfissarsiornissaminnut qanoq tigataatigut tigummimmaggu minutsini marlunni anisitaasariaqaraluarpoq. Ammunut sukkamiuk. Tassa Norsarmiut silataaninngaanniit isertitseriarnissamut. Aajuna arpalisinnerani takussavarput. Aa, nusorujussuarpaa. Aa. Norsaq HC isertitsivoq. Mads Henrik Jakobsen isertitsisoralugu. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Tamatumuuna Thorkild Røsgaard Jensen isertitsinngilaq. Taakanngaanniit muminnissaq sioqqullugu isertitsillualaavissuleraluarami. Suu. Norsaq HC-mi, aa. Aamma unammersuarnerit ingerlaneranni soorunami aamma arsartutulli aamma assigiinngissinnaasarami dommerit takutittagaat aamma allanngoralaarput ilai dommeriulluarnerusut ilai. Aamma apeqqusernalaartut. Suu. Ja. Kusanaq. Karl Brandt saffeqattaallualaavippoq. Suli tamakkuninnga amerlanerusunik. Aap. Naligiinnerulaarniassapput. Suu, aamma unamminermi aqutsisup dommeri soorunami illoqarfimminni aamma unammisoqartanngippat, pikkorissuseq aamma pigiinnarnissaa ajornakusoortassagami takunnissinnaanera. Suu, unammersuariaatsip nutaap eqqunniarneqartup unamminerit amerlanerulersillugit ukiamiit unammisaqattaarnerit aallartereertillugit taakkua dommerinut aamma arlaatigut sunniuteqarsinnaanissaat pissanganarpoq. Tassa piviusunngorsinnaassappat soorunami aamma immaqa aningaasat apeqqutaassussaassapput. Tamanut dommerinut arsartunullu immaqa iluaqutaasinnaassagaluarpoq. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. Tallimassaa isertitsivoq. Brian Larsen siorna Nuummi arsaqataasoq ukioq manna Norsaq HC-mi arsaqataavoq. Ullugissaaraangami ilaatigut annaassaqattaalaavissortaraluarpoq, uani unamminermi aamma annerusumik assersuisuminit ikiorneqannginnami. Tassa taama. Assiisarneri amerlarujussuanngillat, illuatungaani Isak Olsen maannamut minutsit 34 ingerlareerneranni tallimaannarnik isertitsiffigineqartoq. Assersuisugissaarami Isak. Sammuu killinganinngaanniit Nick Andreasen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. NÛK 18-areertillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 22, Nick Andreasen. Noah, illit suna peqqutaasoraajuk taamatut sinerissami klubbi aallartitaqartartoq ikilinerinut? Tassa ilimanarpoq tassami nassuiaat ataasiinnaasinnaanngilaq, nassuiaatit arlaqarput, arlaqassapput. Torkel Røsgaard Jensen isertitsivoq. NÛK 19-areertillugu kisianni, NÛK 19-areertillugu isertitsisoq. Nassuiaatissat ilagisinnaalluarpaat taama timersornerinnaanngitsukkut allanilli peqquteqartumik, illoqarfinni Nuup eqiteruffiunera. Inuit noorartorpassuit. Immaqa illoqarfinni ataasiakkaani soorlu Aasianni assersuutigiinnarsinnaavugut ilaqutariit Ostermann Søholmikkut taakkua. Taavalu aamma allat piukkunnaatillit illoqarfinni allaninngaanneersut ilinniagaqarneq imaluunniit allanik peqquteqartumik, illoqarfimminniit nuuttarnera soorunami timersoqatigiiffinni peqataaffigisarsimasaannut nukillaajallaataasarsimassanngippat imaluunniit nukillaajallaataasarsimappat taanna tupinnanngilaq. Kisianni soorlu assersuutigalugu Aasiaat, Qaqortoq, Sisimiut ilinniartoqarfiupput. Galuarput ilaa. Suu. Illuanut aamma futsal timersortartorpassuarnik soqutigineqalerami. Tassa klubberparujussuit, iligiipparujussuit, anngunniupput pissartanngorniunnerit naggataarneqarnissaannut taavalu aamma unamminerit pissanganartaqimmata futsalertuni, qularnanngitsumik pissanganartumik misigisaqarnissaq eqqarsaatigalugu futsal qularnanngilaq amerlasuunik aamma toqqarneqartassasoq. Assammik arsarnerinnaanngilaq aamma timersuutit allat tamanna malugeqqavaat. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq. NÛK 20-areertillugu sisamissaanik isertitsisuuvoq nummer 4, Lars Jørgen Petersen. Soorlu assersuutigiinnarlugu volleyballertartut aamma tassani assersuutigisinnaavugut, 1990-ikkunni 2000-ikkullu aallartilaarnerisa nalaanni volleyballimik kalaallit Arctic Winter Gamesimi ujaminnanniuttunut annguttarnikuupput. Tamatuma angunissaa massakkut ajornartorsiutigingaatsiartarpaat aamma arnat angutillu Qeqertarmiut unammiuaarneranni Island Gamesimi aamma ujaminnanniunnerit angusarnikuuaat aamma tamanna angujuminaatsinneqartalerluni. Ei, ala. Taava titarneq qaangerlugu tummarmat soorunami dommeri siggartussaassagaluarpoq. Ila. Nuuk arsamik aallartitsisussanngortillugu. NÛK-minngaanniit nummer 15, Aqqaluka Reimer, mianersoqqussummik nittaavigaarput. Ilummut pulanerunissaminnut periarfissaqartorujussuugaluarpoq. Norsaq arsartuini Mads Henrik. Suu. Takkuummi mumereernermi isertitatik marloriaatinngortinnikuuaat Norsaq HC-minngaanneersut. Una nummer 10 Norsaq HC-mi Karl Brandt. Sukkasoorujussuuvoq aatsaannguaq. Sukkasoorujussuulluni isertitsivoq. Arlaatigut periarfissarsisinnaassagaluarpoq. Imminut ikioqatigiilaarlutik. Suu, malunnarami systeminik taasagaannik sungiusarsimaneq amigaatigineqartoq Norsaq HC-minngaanniit. Ukiuni siuliini ilisarnaatigilluartaraluaramikku systeminik taaneqartartut tunioraateriaatsit Norsaq HC nuanneqqinnaamik takutitsisarnikuupput ukiuni siuliini. Tassa imatut angisoortaqanngikkaluarlutik ila aalassarinnertaanut atorluarlugu systemini Aallartitsigaangamik taava assersuisut avissaarteriarlugit isertitsinissaminnik periarfissanik imminut tunillaqqittorujussuunikuugaluarput. Tassami ataasiaannaratimmi finaali angugaluarpaat. Ja. Ui. Salloqittaallualaavippoq. Karl Brandt. Norsaq HC arfineq-marloraatigut pingajussaannik isertitsisuuvoq. Sukkasuukasiuvoq. Karl Brandt. Assut eqaalluni. Norsaq HC arfineq-marloraarpoq. Nuuk 23-aartoq, minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlaqaarput mumereernermi. Siornami aamma ila Lars Mølleri. Norsaq HC-mi arsaqataa ukioq manna ilaanngilaq. Suu. Maqaasinalaarpoq. Malunniutilipilussuusarami arsartumi sukataarnikkaarujussuaq. Nuuk, qanormita maannakkut periarfissarsiorniassava? Ai. Ippassaq sakkortungaatsiartumik GSS-imut unamminikuugaluarlutik taamaattoq qasoqqanerinik uani unamminermi annerusumik malunnartoqanngillat Nuummiut arsartui. Ja, kisianni aamma aamma unammillerneqarnerat uani unamminermi aamma sakkortoorujussuannginnami. Suu, massakkut arsartuminni Gustav Ostermanni taavalu Muusaaranguaq sipaarujoorpaa aakakku. Aqagumut immaqa nukissaqarluarniassammata. Suu. Nallunnguarmiullu takortaat aqagu aamma tikinniarpalulluni. Suu, utu taanna ukiut 29-ssaat GM-imi tassa peqataasussaassooq tikissaguni. Tikinnaveeqqagami silami. Brian Larsen. Assaa ukiut 29. Aap. Anisitaanerit, målernerit. Pissartanngornerit. Pissartanngornerit, qassit taamannak. Ala. Brian Larsen. Ei. Assiilluaqattaavippoq. Brian Larsen. Aamma imatut periarfissarujussuit utaqqeqqaarnagit Nuummiut isertitseriallattaanerat akulikilliartulerami Brian Larsenip tamanna kissassaatigiinnariaavaa. Tassa siuaqqangaatsiarami kiiarimik apparpasilaarami Nuup arsartui. Ai. Nuup målmandimit taarsiisimappoq. Tassa Nuup Chris Olsen isertitsivoq. Nuummiut maanna målimiittorivaat Nikki Davidsen. Nikki assersuisunit ikiorneqarluarluni ullugissaaraangami aamma annaassaqattaalaavissortarpoq. Siornaannguatsiarpoq pissartanngorniunnerat maani pimmata. Inuusuttuaqqat iligiit immikkut katersat Kaarlo Lyberthikkullu inuusuttuaqqani katersatut unammeqatigiikkamik tassa Nikki Davidsen arsarlualaavissoqattaarnikuuvoq taamanikkut. Aqqalu Kreutzmann. Aqqalu. Iserngajak. Dommeri siggannginnalornivoq. Måldommerip taanna nakkutigisussaavaa. Suu. Banedommerip takusinnaanngilaa qanoq isersimatiginersoq. Nammineq nalilertussaavaa. Isumasioqqaarnaguluunniit taanna siggassutigiinnartussaavaa. Atagu, aana. Iserpoq. Aap. Aqqalu Kreutzmann. Aqqalu Kreutzmann. Aamma Norsaq HC-minngaanneersut paarlatsissamaataanik nakkutilleeqataasoq Otto Christensen ukiorpassuit Aasianni timersoqatigiiffinni suleqataavoq Otto. Siullermik T-41-qataasarallaratta. Taamanili Otto suleqataasut. Nihunnerujoqarallarmalli. Otto taamanili tassa timersoqatigiiffinni assammik arsarnermi suleqataasunut takujuarpoq aamma dommerioqataasarnikuuvoq 1980-ikkunni. Tassa tamakku inuit ataasiakkaat nalilerujussuupput piumassutsiminnik sulisut. Soorlu immaqa aamma eqqarsaatigisarpara SAK peqataannginnerani immaqa aamma peqqutaaqataasinnaavoq Erik Jensen. Aap. SAK-mi aqutsisuunikoq ukiorpassuit. Aqutsisooqataanikoq massakkut maanga Nuummi najugaqalernikuugami. Soorlu illoqarfinni ataasiakkaani tamakkua siuttut peqataajunnaaraangata ilaatigut ajoraluartumik taamatut kinguneqarsinnaasarput. Aqqalu Kreutzmann isertitsivoq. Ui. Nuuk 26-aartillugu. Imaattoq. S-68-ikkormiut nukappiarartaat inuusuttut. Finaleqattaartarnikut. Aap. S-68 tassami ingerlaannarsinnaassagunik illoqarfimmiinniiginnarsinnaallutik aamma saqqummerataannaapput ukiuni qaninnerni ilaa. Ai, isertinniarsiuna. Ja, inissillualaavillugu. Lars Henrik Jakobsen isertitami sisamassaa isertillugu Norsaq HC qulingiluaartipput. Norsaq HC qulingiluaartillugu sisamassaanik isertitsisuuvoq nummer 11, Lars Henrik Jakobsen. Nuuk arsartuut eqqissivillutik. 6-0-imik assersuinerminni unamminerup aallartinnerani Nuummiut assersuisui inissisimalluartorujussuugamik aamma maanna mumereernermi ajugaanissartik aamma qulakkeerikkatakkamikku muminnatillumi. Taamaattumik immaqa eqqarsaatigilluagaanngitsunik iliuuseqallattaalerpoq soorlu aatsaannguaq tunniuteriarnerliunga assersuutigiinnarsinnaavarput. Aqagu unammisaqattaarnerit nangissapput tassalu nalunaaqutaq sisamaninngaanniit malinnaaffigisassavut siulliit aallartissapput. Tassani GSS aamma Norsaq HC unammissallutik. Norsaq HC isertitseqqippoq. Chris Olsen isertitsisoralugu Norsaq HC-p isertitaasa qulingat. Aappassaani isertitsisuuvoq nummer 3, Chris Olsen. Aqagu unamminerit pingasut pisussaapput. Nalunaaqutaq sisamanut GSS aamma Norsaq HC angutini. Arnani unammissapput Aqissiaq aamma Nuuk. Taavalu unammineq pissanganassagunartoq. Takussavarput ilumut taama pissanganartigiumaarnersoq. Nagdlunguaq aamma Timersoqatigiiffik Nuuk angutini aqagu unnukkut kingulliullutik unammissapput. NÛK 27. Nunatta El Clasicoanik taasinnaasarput. Tassa taakku ukiorpassuit. Tassa naapeqqaarami tassani Nagdlunguaq 27-raarluni, Nuuk 30-raarluni ajugaanikuuvoq. Kisianni unammineq taakku marluk, ataasinngormat marlunngormat Nagdlunguaq unammiffii ullumikkut takusatsinni allaanerujussuarmik arsarput. Taamaattumik aamma unamminerup inernera allaariaannaavoq arfininngorpat. Aqqalukkuluk Fontain. NÛK-minngaanniit nummer 8, minutit marluk anisinneqarpoq. Fontain, minutit marlunnik anisinneqartarpoq. Aamma målinik arlalinnilluunniit nikingasoqaraluaraangat Nuuk Nagdlunguarlu angutini unammigaangata arlaannik pisoqalaartuaannartarami, tassa, nuannertarput nikingasoqaraluartorluunniit malinnaaffigalugit. Taamaappoq. Ai. Norpilaarsimasuuguni immaqa målmand qulaatilaartoq. Målmand anisikkallarlugu. Nuummiut arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarnerminni maannakkut arsarput. Kina siulliulluni aniartortussatut isumaqatigiissutaasimassanerpa? Igen. Aqqalu Kreutzmann, taaka Aqqanuka Underberg Reimer aniartoreerpoq målmandilu isersimaqqilerluni. Tunioraannerat sivitsorpoq, dommerip tallini kivingajaalissavaa. Lars Jørgen Petersen. Taanna uani unamminermi arlaleriarlugu takusarparput, taanna periaaseq isertitserialernerani takusarput arsaq kaavisingaatsiarlugu målmand avaqqullugu isertitseriarneq. Nuuk 28-raarpoq. Norsaq HC quleraartoq. Nuuk arsartuini ima Salomonsen, Nukannguaq Salomonsen, saamitsiarsuaq assut pikkorittarpoq aamma. Ukioqqortuallaarpasinngilaq. Saamiit amerlannginnamik nunatsinni nassammik arsartarnermi. Nukkassarlugu oqimaallisarsinnaagaanni landsholdinut atorluarsinnaassagaluarpoq aamma, saamiit amigaataasarami ilaa. Suu. Massakkut oqilaarami, pikkorikkaluarluni. SAK-mi siorngaat jugunarpoq imaluunniit ukiut pingasut matuma suli arsaqataagami, isaatitsisorujussuuvoq taamani. Tassa assammik arsarnermut nuna tamalaat unammineranni isuatungaani arsartunut allaat angilaartorsuusaramik ilaalu nerinnattarlutik. Suu. Taamaattumik, siorluni nerinnappianngikkaluartut taakani inissisimasarnikuusut maannakkut tamanna allannguuteqarnikuuvoq. Norsaq HC isertitsivoq. Anguteeraq Grønvold isertitsisoralugu. Norsaq HC-p isertitaasa aaqqarmat. Isertitsisuuvoq nummer 13, Anguteeraq Grønvold. Tassami isuaniittut mikerpaseruttortut isertitsisullu angissusaa takulissavaat 2 meter missaani. Suu. 91. Angisoorujuit. Kisianni aamma soorlu nunami allami, nukkassarneq ila atortorujussuusaramikkit sungiusalinnginnermi aamma taanna ilaatereerlugu. Jaa. Malunnarpoq aamma Panamerikarmata uku holdit siuttui marluk Brasilia Argentinalu aamma nukittoorujussuupput. Nick Andreasen. SAK-rpaat. Aap. Nuup isertitaasa 29-ssaat. U-29-eqartillugu aappassaani isertitsisuuvoq nummer 22, Nick Andreasen. Assa taanna aallaraangami sukkaq. Suu. Karl Brandt. Sisamassaanik isertitsilluni Norsaq HC 12-eraartippaa. Tallimassaanik isertitsisuuvoq. Anaanakku utoqqatserpunga, sisamassaanik isertitsisuuvoq nummer 10, Karl Brandt. Inna immaqa aamma 100 meterertartuusinnaagaluarpoq Karl Brandt. Aap. Assa Oqilaq. Aasiammiunut ukua oqilasoortaqartartut Aqqalu Sandgreen aamma tassani assersuutigiinnarsinnaavoq. Aqqalu aamma 100 meterertartussaqqittorujuugaluarpoq. Kat. Karl Brandt isertitseqqippoq. Tallimassaanik isertitsisuuvoq nummer 10, Karl Brandt. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerput naammassinissaanut. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. NU-32-eqartillugu arfinilissaanik isertitsisuuvoq. Simon Thorleifsen. Nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Isertitsivoq tunillualaavissorneqarami. Utikajaaginnaleqaa. Suu. Lars Jørgen Petersen. Aatsaannaq isertitsivoq. Nuuk 31-eqartillugu. Norsaq HC 14-eraartoq. Muminnissaq sioqqullugu Norsaq HC pingasoqaaginnaqqasoq maanna tassa 14-eraarpoq. Ai. Ala. Simon Thorleifsen. Ai, Nikki Davidsenilu. Aamma inissisimalluarpoq. Petersen. Assaana maannakkut isertinneqarsimasoq. Uffami. Aamma. René Abelsen Petersen. Qasseeqqan. Aamma GSS-imiikkaluarami. Nuummut. Qanittup. Nuunnikoq. Takanna ajornaqaaq. Ai! Qilaq. Ajunngivissumik inissikkaluarpaa iluatsinngeqqalaaginnarluguli. Norsaq HC-p Karl Brandtertaa aallarsaraangami isigalugu nuannivittarpoq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nå. Soorunami inissaqaqigami. NU-32-eqartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 8, Aqqalu Kuluk Fontain. Aamma maannamut isersimavallaarsimanngitsoq Norsaq HC-minngaanniit Tuuma Kaali Mikaelsen nummer 25 kiatsilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Aamma Chris Olsen minutserpassuunngitsuni isersimallatsiartareerluni maannakkut isersimatinneqarpoq. Aluu. Oj. Minutsit marluk sekundillu 35 amigaataasut. Chris Olsen isertitsivoq. Norsaq HC 15 Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqarnissaani Nuummiut arsartuut arlallit uani unamminermi pingaarutilittut inissisimapput. Lars Hjorth assersuinermi saassussinermilu pingaaruteqarpoq, Gustav Ostermann Egede aamma ajunngivissumik arsarpoq. Aamma minutsit 30 siulliit isersimasoq Isak Olsen. Norsaq HC mumannissaq sioqqullugu pingasuinnarnik isertitsinerani pissutaaqataalluinnarpoq. Abel Frederiksen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuullu strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Thorkild Røsgaard Jensen strafferluni isertitseriassaaq. Ai. Thorkild Røsgaard isertitsivoq. Thorkildi meeraagallarami immaqa taamatut pinnguartarsimassaqaaq, arsamik pinnguallaqqissorujussuuvoq. Minutsi ataaseq. Minutsi aappaa affaq sinnilaannguarlugu amigaataavoq unamminerup naammassinissaanut. Ui, ala. Simon Thorleifsen isertitsivoq. Norsaq HC 16-eraartillugu. Lars Jørgen Petersen alloqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Minutsilu ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Ai. René Abelsen fra Petersen. Ai. Qanoq Gunderberg Reimer. Arsaq qummuunaarlugu. Sapanngitsoorunaraajuna. Aap. Quaat, quaat. Ai, ala. Ala arseqqaavimmut isertingajalluinnarpoq. Sekuntiminiinnanngorput unamminerup naammassinissaanut iserteriagaq kingulleq. Aqqanuka Gunderberg Reimerip isertippaa. Taamaalillunilu Nuuk 34-qaarluni ajugaavoq. Norsaq HC 16-eraartoq. Unammisut imminnut qujaffigereeriarpata taava uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Takanna nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Inti Olsen. Uani unamminermi malinnaareerluni arsarluarnerpaasorisaminik toqqaasussanngorpoq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tadadada. NUK-minngaanniit nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Kuutak. Aap, aamma arsarluaqigami. Taamaappoq. Taamaasilluta ullumikkut timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput naammassivarput, aqagu nalunaaqutaq sisamaniit toqqaannartumik aallakaatitsineq KNR 2-kkut nanginneqarumaarpoq ullumikkut. Qujavugut.